Ai tukang pocari madu duanya nama janggui panjang di belakang sajo kini ko ado banada oi ambaca ngawa punyo urang bao ya juo nan kanduang janggui panjang kapalo sulada tabayang dek denai apa kambiang ama ambo sabana panjang mana janggui nyong kok lain amua udah ke batu sangka denai lah 7 bulan noi dek marado udah siap pulo namonyo nan mapulo nana diajujai nan bajanggui ala kamungko tuangan noi oi mencali lupa kawangkai oi samui lesui na iyo pulo banganis oi dari udah janggi katu bajoy gak masabik dari pantun nikah sabatako kondak batanyo namu adik sia namu sebenarnya udah janggi biko lo sedang garau lain nampak nikah aja koy babi siap udah janggi kapos karena janggi telingonya ayah rancak pulo bajanggu panjang dah sanang ka diurui-urui manjalang lalo oi montai oi kok ke sungai Patoy oi udah pulang di siko rumah mintuo ambo jalean banala kambo dari pegoro batu gajah sarto pagi lagu di papanjang tolong di ison di menangga pantun ison sabatako masuk ayat telingo kami cuma Rina manikam ya ada damas dabu ya pagi aya amma cangko lagunya ay ko lagunya ada buya ko obani ay langsung anak kini tarago kapan abanang kodo panu apa ya dama nantinya dari Papalim Buya Pagi Damas Puro tu gajah negeri papanjang ulang pantun Rina no sebatako balik pasan Papalim singke nyo layuan seketelena ya layai de Papalim ada ngalakini baulang pantun yo samalam ko ay samalam ko da buya ko bani ay lansuangan kini tarago kapan abanang modo ko panu apa ya manantino sakali Rina dan pantun lah bulang layuknya latar sore kami cuman ekspresi Rina itu dan nampak di Papalim dia balendang Rina sana boleh layangan pandangan kabake Papalim disiku hati mangko kasanang sajuk di kiro-kiro ya coba dangan de Papalim Allah memandangi malam ko lai de apa ko taraso lai maraso tak mungkin nambe janji dibuwe juo Papa Op Damas
Rina aja lah kate sana boleh pesan dari Papa Lim melalui Damas Batu Gajah serta Buya Bagi. Kalau model itu agak-agaknya Iwana sanang nati Papa Lim di Buya Jaya. Menumpang bawa di Papa Lim di kukuak saja dan comeh ya. Yalayoy lagu ikola di papanjang lairami pagurau tibong ayah singo ndak tadangalai suaroyo biak kudo di kandang orang di galanggang kitonan punyo ada buya. Berarti belum dari Bang Munap 10 ton lay di meja belakang. Yang mana angin pulau telinggo menengah pantun Rina sebatako katilah Rina balik sembarang pantun negara puta. Cuma jangan lupa Abang Munap sayang di jembatan. Pada Mas. Dari Damas Buya Baki Papa Lim dia petak belia kena berlaku Rina jola kate balik sangkian di Rina Abang Munap sayang cuman dan mato Rina bayang layang pula kawake Buya Baki kan rancak pula jangkit dah sama lo jangkit udah jangkit di belakang cuman agak panjang di udan belakang seketik ya. Bang Munap sayang di belakang dua coba danga de udah buya nang kanduang janggu ijo apa dah buya pupu atau tumbuhannya de suburbana dah buya. Kok panjang bana oi jangkui dah buya tindak sepanjang jangkui udah nani balakang naniko oi naniko de tuanai de ina na para luai panjang abana ala tumbuh ala de inyo itu sajolah jadi juo. Malang mana apa awak ndak bajanggui. Awak cak poka ya. Dari Abang Munap lagu di papanjang kan duo nampak dirina jeka dua dan abang jangui panjang pertama Buya Paki dan kedua Abang Jangui di belakang. Kalau Abang Jangui di belakang di pupuk maka sepanjang itu jo kasih sayang. Tapi kalau Buya Paki maka nyoba jangui panjang tentu jo zikir bila pupuk ya. Tambah tiap lain. Dari Abang Eri 10 ton lagu di papanjang non banjangui di belakang tuh Buya aja tuh ya Buya ide namanya tuh pesan dari Abang Eri ya Buya ide namanya lah jaleka Abang banjangui itu Buya ide namanya iya da buya ide kamari lah bali ada karaga denai basalam baduo kama mako janggui nyoyo pulo batanyo udah bake adia lai ko cocok kajadi joinyo dek kareson jawe latanyo ambo. Ya dari Tuka Poca, Abang Lenis serta Pak Jarong Mudo, Abang Alip Kergojo, Diuku Jangkonal Tibu, Rantau Jawa Kerja Jalang, izin pamit pulang, terima kasih Tuan Rumah. Dulu kami salangkan dengan melaksana 1 Mei, maafkan mulut telempek kata tandorong. Terima kasih Pak Jarong Mudo, Bang Alip, serta Abang Lenis, Pak Jarong Netu, Tuka Poca. Dari Tuan Rumah di Lampai Jatinu Suci, mungkin nih hati-hati di jalan. Lanjut. Terima kasih apa jorong elo pulang malam ko tua
adui kamana bangsa minta tolong indah nan kontan surang aju ai surang aju omak datu akui nanto kanala basa buya ide lai kamari da buya ado bana baduo ainan manjanggui yunan manggilo sungui bang wandi ayam pos Yalah, Damas, batu gajah, Sabtu Buya Pagi kita tinggalkan ke Oya Abacang.